No niin, me olemme Anettega lennujaama juures, aga meist üks pidi võtma käsipagasi kohvri ja me kukki ei võtnud. Nii et nüüd Magnus, Anette elukaaslane, toob meile kohvri järgi. Anette abikaasa. Abikaasa tähendab issand, jah. Et sa mõkis. Igatahes, we are very excited. Täna on lambist mega külm, aga ei ole hullu. Iirimaal vähemalt on mingi 10 kraadi, midagi sellist. Kõigepealt tahame me Laurat tema Google'i kontoris külastada ja vaadata, kuidas need siin asjad on. Et me oleme nüüd võib-olla õiges kohas, aga ta pidi meile vastu tulema, nii et vaatame. Ja kui sa mu eelmist videot ei ole näinud, siis ma igaks juhuks ütlen uuesti, et me oleme siis Anettega tulnud Laurale külla, kes kolis suvel Iirimaale, et Google'isse tööle tulla. Nii et nüüd meil on nädalavahetus siin. Ja siis Laura näitab meile, mis siin ägedat on, käime söömas, väljas, vaatame, shoppame, et eks vaatame. See on see koht, kus sa saad tasuta kohvi ja külmikust võtsime endale sellise joogi. Ja Laura tegi meile, Laura on meil siin nüüd lõpuks ja Laura tegi meile wrapikesed, nii et saame süüa ka. Juhu! Nii, ja siin tegi Laura meile siis tuuri mööda erinevaid majasid. Google'il on seal ma ei tea mitu maja. Ja igal pool on hästi palju erinevaid puhke- ja tööalasid. Käisime terrassil, kiikusime seal natukene aega. Siis on Google'il muidugi enda merchi pood seal, kust saab igasugused erinevaid asju. Lasteriideid, täiskasvanute riideid, kotte, termoseid, ma ei tea mida kõike veel. Igal korrusel on siis oma köök ja külmikud, kus sa saad võtta mida tahad. Erinevad joogid, piimad. Au! Me oleme jõudnud Laura juurde ja Laura räägib meile enda ilusest bluusist. Siin on väga ilus hubane. Siin on Laura tuba. Very beautiful. Nüüd meil on Red Bulli paus ja me istume, chatime, sööme asju, mis me poest ostime. Siuke nagu väike snack time. Ja siis me paneme ennast valimis ja lähme sööma ja jõu. Teeme cheese boardi. Ma noh, tähendab, on enda. Ma panin peale. No nii, meil on siin getting ready time ja ma panin outfiti selga.
No, ma vist eelmises vlogis ütlesin, et ma pakkisin ainult mustad asjad ja ühe värvilise kampsuni. No, siit on näha, ütleme nii. Ja tuka panin rulli, lisan vist kunstripsmed, teen huuled korda ja siis ongi valmis. Tegin hommikul suht siukse meigi, mis peaks kuni õhtuni valmis. Valmis, mida? Vastu. Tahtsime siis minna sellisesse söögikohta nagu 777. Mehhiku koht pidi väga hea olema, aga kuna sinna ei saanud ette reserveerida lauda alla 700 seltskonnale, siis me sinna ei mahtunud ja üldse Dublinis peaks alati ette reserveerima, kui sa tahad kuskile saada. Aga läksime siis sellisesse Jaapani kohta, kuhu ka tegelikult pidime natuke aega ootama, et üldse lauda saada. Aga tegime siis seal ühed kokteilid ja iga üks valis endale midagi meele pärast süüa. Edasi jalutasime läbi linna siis sellisesse kohta nagu baar 1661 ja see on siis võitnud 2022 Iirimaa aasta baari tiitli ja tõesti valik oli seal suur ja tundus palju erinevaid huvitavaid kokteile. Laupäev algas ime ilusa ilmaga ja vaatega Laura koduaknast. Ja Laura oli meile siis pannud laua sellisesse kohta nagu Bread 41, kus oli all siis pagarijäri osa ja üleval kohviku osa ja sinna pagarijärisse oli kohe väga pikk järjekord. Siin ma filmin teile ilusti seda hommikusöögi menüüd ja lõpuks unustan teile täiesti näidata enda hommikusööki, nii et ma panen siia pildi. Edasi läksime linna peale shoppama ja siin on näha ühte kõige ilusamat H&M-i, mida ma enda elus näinud olen. See oli lihtsalt nagu kõik oli nii ilus, nii seest kui väljast ja muidugi mind tõmbas see roosa sektsioon siin. No nii, mis muljad on linnas käimisest, annete? Väga ilus, hästi palju inimesi on. Mega palju. Nüüd oleks kus ristuda. Jah, nüüd otsime kohvikut. Ma võtsin cookie hot chocolate ja mul on siin veel oma jagu olla, sest et see on nii magus lihtsalt, et ma vist, et ma vist ei lõpeta seda, ma arvan, ma saan mingi suhkrulaksu.
me oleme oma shopping päeval tegelikult juba mõnda aega tagasi olnud kodus, chillinud, rahulikult puhanud, sest et jalad esisid tegelikult päris ära sellest kõmpimisest. Meil läkski tänane terve päev shopping olla, aga it was fun. Ja me kindlasti näitame teile enda oste ka millalgi. Ma ei tea, kas see juhtub täna, aga millalgi. Mis sest oled sammu? No vähe ju. Oleme täna kõndid, jah? Ma mõtlesin, et rohkem. Ma arvan, tegelikult on rohkem. No, ma ei tea. See on võibolla see soo mõtlemine. Jah, ma arvan ka. Ma olen topel sammukid. Aga ja nüüd me mõtleme jah, et ikkagi, mis me siin kodus ikka istume, et läheks välja kuskile. Ja siis mul on siin mingi selline huvitav joogikene. Passion fruit martini. See maitseb väga hästi ja mitte üldse alkoholiselt. Mul on siin paar üksikud klippi meie klubis käimisest ka ja hästi huvitav oli see, et seal lasti jõulumuusikat, mida kõik rahvas kaasa ka laulis, et seda minu arust Eestis meil üldse ei juhtu. Kell 2.30 pannakse kõik klubid kinni ja siis täituvad tänavad rahva massidega, kõik lähevad sööma kuskile, kuhu vähegi saab, nii et järjekorrad on megad. Nii, me tellisime hommikusöögi täna hoopis koju, sellisest kohast nagu Urban Health. Ja mina söön põhimõtteliselt sama asja, mis ma eile sõin, aga mulle meeldib selline soolane hommikusöö. Me teeme siis ära lubatud hauli, sest et teine päev siiski möödus shoppates ja midagi me ikka saime ka, et päris tühja käimine ei olnud. Päris tühja käimine terve vooli on kottu täis. Päris tühja käimine ei olnud. Vaatame kõigepealt sinna pood nagu tantsus on siin. Seal oli väga palju põnevat. Koduasju, meeste, naiste, meie laste, jõulu, kõik asju. Ja mulle seal väga meeldis. Nad pakkisid kõik väga ilust ära. Võibolla te teate mu, kui te mu vlog olete jälginud, et siis ma otsisin nende pikkade künnade jaoks neid künne jalgased. Nii et ma otsin kaks tükki neid erineva pikkusega. Sellised väga toredad minimalistikud. I like. Nii. Ja siin elutame nad asikese lõnnu mõmmiga. Yes! Väga lõnnu mulle. Jah, seal püüdi sellist samas. Ei ole kõik. No ma siin musta hommikumantli nagu, ma ei tea mis materjal see on, nagu sõike pehme jõhuke. Mul on sõike sarnane hall ühest teisest poest, mis on veits paremast materjalist, aga mulle hästi meeldib see, et see on õhuke, et hästi pehme, see on sõike mõnus, see ei ole palav nagu. Massin ka selle sama hommikumantli. Palju maksis? Ah jah, mingi hindu võiks ka. 15. Kas oli 5? Need olid see pikem 7 ja see 5, nii et see oli juba pigem selline soodne pood, kus sobata. Massin sellised tudukad. Ma ei kanna kunagi tegelikult magadus mingisugused tudukad, aga see on nii pehme ja siin on koerad peal. Ja siin on ka Frenchid peal ja mul on Frenchi ja kui ma näen mingit asja, kus on Frenchi pilt peal, siis see on vajalik osta. Isegi kui ma ei kasuta seda, mul on vaja seda. Ja siis me ostsime mõlemad selle sama küünlaga. Ja see on mandarin and vanilla. Selline nagu mega suur ja see oli 10 euri minu arust. Jah, 10 euri. No nüüd peab lootma, et ta põleb ka normaalselt, et mitte sinna aukoli maidu vaid, et nagu kõik sulab seal ilust. Aga kui seda tahti vaadata, see tundub suht pigem ikka suur, et ma arvan, et ta suudab. Sul on mõned kahtlused teel, aga ma loodan parimalt. Lõhnab vähemalt hästi. Ja siis ma haarasin veel sealt sellised Pinkberry väikesed teeküünnud. Sest et esiteks nad lõhnasid nii hästi ja ma võtsin kaks tükki, sest see näeb nii minu välja. Ma mõtlesin, et see oleks kellelegi kingituse juurde ka sõnaliselt. Ma just mõtlesin, et ups, vaatama. Võibolla see inimene ei vaata seda vlogi, kelle olema kingin. Mina. Mul oli sealt sellest poest siuke... Põhesõnaga, ma ei tea, kui palju siin valge seab näha, aga siin peab tuleb olema ja siis ta on nagu... Kingitus, mis ikka kujupaneb, mis ta laua peale oli, siis oli nii armas. Ja mina võtsin tulega siukese uusa puukese. Ma tahan kööki panna nagu teha siukse väikse display laua peale ja siis see ole mul väike nagu kunst kuuseke ja siis see kuuseke ja siis mingi küünal juurde ja väga hea. Mina käsin. Ritual siis. Ja võtsin
nii-öelda igavaid basicuid, mida ma kasutan kogu aeg. Mul on see kätte seep, ma ostsin refilli, selleks saab kaks korda täita. Siis, mida ma ei ole proovinud, on nende deodorant, see on siis antiperspirant ja see on karma lõhnaga, mis on mu lemmik nende omast. Ja meil on aga meeldib karma. Seep oli Sakura, mis on nagu second best. Ja siis laundry detergent, see on okei, mis lihtsalt my god, kui hästi see lõhnab. Aga et siis, kui sellega põstis... Kas seda saab paami tühtistada? Pik ei usu, jah. Ei saa. Aga selle sa saad. Saab. Tore. Siis... Ei tule kuivatisse panna. Kuivatisse panna, sest õhn läheb ära, siis see on võtetum, sest et nagu... Kui sa ei ole raha kulutad, mingi pesukeel ja... Palju sa maksid seda pesukeel? 15. Aga see on suur, 700 milli või liiter. See on päris suur. Ja see on fancy pesu jaoks, siin ju voodipesud, mingid uhkemad riided. Tähendab, see on see, mida sa valid, siis teistele sa võtad nagu tagavad. Chemist Warehouse, kus saab siis soodsama hinnaga mini Maybellini, Batiste, mingid igasugused siukseid drugstore ilu asju. Ja mina võiksin sealt sellise Batiste selle dry shampoo, meil on Eestis. Ei, sellepärast ma otsin ka seda siit, muidu ma ei oleks seda siit ostnud. Damage control ja Anette võib rääkida, miks talle see väga meeldib. Ma muidu kasutan ka kuiv shampoon, ikka vahel kasutan, mitte hullult palju, aga on enamasti, no esiteks hullult kuivat, palju peanahk hakkab sügelema ja ma ei tea, kui ma seda kasutasin nüüd Laura, ma proovisin, siis nagu mul ei ole kunagi nii nagu normaalsed jäänud juuksed, et nagu päriselt ma saangi välja minna, et muidu ma ei tea, see oli väga hea, kui te näete kuskil, te saate osta, ostke. Ma arvan, et tellida kuskil seda ikkagi saaks Eestisse. No äkki tuleb ka, meil on ikka tulnud mingi hetk, meil on see joogalait ja tulnud ka, et ja siis seal oli veel, mis oli hydration ja mingi veel. Jah, seal oli mingi kolm erinevat sugust, nagu teistsugust. Siin on keratiin sees, nagu ma loen praegu nii, et vau. Siis ma ostsin endale koorimiskinda. Keitani jaoks ikka on vaja, et see ilusti maha võtta. Mul praeguses on täiesti auk sees, niimoodi, et mul näpud tulevad seal läbi. Ja siis me Lauraga mõlemad ostsime 6 euro eest sellise pintsliseti, kus on peegel ka nagu 6 eurot. Real Techniquesi pintslid. See on täiesti uskumatu hind. Siis ma tõtlen ka, ma olen lihtsalt ühe suure kuivšampooni, sest need saavad otsa alati siis, kui sul ei ole uut kapis ja sul on vaja kuskil minna, nii et siis minu ei juhtu teile. Ja see, siin on Eestis neid suuri ei müüda, aga siin on see suur, on nii 6 euri vist oli, noh, 6 euri, kui sa saad Eestis selle vähe väikse nagu. See on tõesti väga hea. Kilo hind on paigas. Liitri hind on paigas. Ja me siin nii sama naljatama, meil on terves ja tripp on nii kilohinna teema olnud. Me avastasime Anetega, et Laura on hakkanud kilohindest poes vaatama ja me ei teanud, et ta seda teeb. See on nagu vau! Nii, Anette, mis sa väliselt? See on nagu vau. Muidu siit sealt ostsin veel oma ema mehele lihtsalt lõhna jõuludeks. See oli mingi ekstra hea hinna. Jah, sest Eestis saab selle sama suuruse 70 euriga, siin oli 50 euri. Ja ma tegelikult täiega ka, noh, ma veits kahetsin, et ma ei ostanud Ariana Grande Cloudi lõhna mulle endal otsasse. Ja viimati, kui ma vaatasin, siis Eestis ma oleks saab seda 70 euriga, kui siin oli 43. Nii et päris palju soodsam. Kuigi kõik lõhnad ei olnud, siin ma ühte, mis mulle enda mees kasutab, ma vaatasin, et ostaks talle, aga see hind oli suht sama. Nii et mingid saab nagu väga hea sooduk, aga samas võibolla mõned nagu on sama hinnaga. Aga kuskil mailukis. Nii, saaksid oma H&M? Jah, H&M, mis siit ostsin ühe särgi. Mul on põhimõtteliselt samasugune, oli see on siuke nagu satiinist. Satiinist, et mul eelmise... No see asjaga Olde Hansa peaks mul selle kinni maksma, sest nende toolid rikkusid mu eelmise ära. Aga õnneks ma sain selle põhimõtteliselt samasugus uue, sest see oli mul Lemmik Plus. Eestis seda kuskilt enam ei saanud, kui tellida ei saanud, ma olin mega kurb, aga nüüd ma olen väga õnnelik. Ja see on hea plus, ma olen endaga sellist. Siis Primark või noh, siin ta on Pennis. Sellised kingakesed. Ma mõtlesin pikalt, kas ma võtan neid. Laura proovis neid samu. Ja nagu, need on lihtsalt nii ilusad. Need on väga ilusad. Aga... Nagu tõesti eriti nagu just Primarki kohta ka. Need on sul jalas, siis ei arvaks. Kui muidu nagu, noh, seal tihti kui sa näed, et nagu... Kvaliteet ei ole päris see, siis need tõesti näevad hea olnud. Jah,
ja ma mõtlesingi, et nagu mul on see üks roosa setiinist kleit, mida ma ei ole veel kuskile saanud kanda, et võib nagu sellega sobiks ideaalselt need. Ja ega ma väga rohkem ei teagi, millega ma neid kannaks, aga no küll siis leiab asju, et need olid 21 euri ja mitte kuskil mõnel selliseid 20 euriga ei saa. Okei, siis ma võtsin veel sellise noh, salli asemele siukese kraevärk, 8 euri, nagu meil ei saa siukse raha eest neid kraesid, need on mingi 20 euri meil. Ja mulle tegelikult meeldib, et ta on nagu nii pikk, et kui ma käingi mingit ma ei tea, ühemate riietega, siis see nagu kinda hoiab sooja ka. Siin ma tahtsin mingisuguseid mõnusaid jõulusokke, no ma ei tea, kui jõulu nad nüüd on, aga siuksed pehmed koduskäimise sokid. 2,50 on ju. Ja siis Lauraga mõlemad ostsime need kindad. Ka 1,50. Nii et sellised kustud siis ongi kõik. Oli edukas. Ja nüüd me hakkame minema kuhu? Me tahtsime minna tegelikult Grace Dolan's Bray Walki tegema. Cliff Walk, mis on väga pop siin ja kus mina ei ole isegi veel käinud. Mis on, ma arvan, oleks väga tore, aga see on kinni, sest seal oli, mis asi siis? Varing või? No midagi siukest, on mingi kivide varinga ala, mingid cliffid ja noh, Until Further Notice siin me ei saa kahjuks, aga siis siin on palju teisi kohti, kus saab ka käia jalutamas. Kus on ka Cliff, vaata neid nagu väikseid nii-öelda linnakesi, mis siin lähedal on. Meil on bagel break. Laura tegi meile bagelid kaasa ja mul on suur linnuhirm. Siin oli mingi lind, kes tuli vahtima ja minu esimene mõte oli see, et ta tahab seda bagelit. Ja see ei ole välistatud. No see ei ole. Ja nüüd ma trampisin ta eemale. Nagu mitte. Ma ei trampin tema peaga. Oh my god! Linna kooli tegi minna ära. Ja ta läks. See on praegu siis meie vaatekene. Istume siin siukse kaarekese all. Ja nüüd me lähme teist teed pidi tagasi. Siin on väga palju kutsusid olnud, ma ei ole teile näidanud küll, aga tõesti palju on neid. Ja nad on väga rõõmsad. Ja neil on tore pühapäev. Ja meil ka.
This is the look. This is the look. Ootame rongikest, aga kuskil on tulekahju ja me ei teagi, millal see rong tuleb või kas tuleb. Ja siis, mis vahepeal veel juhtus, me käisime seal pisikeses kohvikus ja meil anti sealt kaasa poti täis saiakesi, mis oleksid muidu läinud raisku. Nii et nad pakkusid lihtsalt meile taganunju. Jaa, oleme väga happy'd. Sai on alati hea. Sai on hea. Ja tasuta sai on veel parem. Rongi ikkagi ei tulnudki. Nii et me kõnime bussi peatusesse. Hommikusööki läksime sööma Google'isse, kus valik oli väga rikkalik ja kõik siis jällegi tasuta. Hommikusöök on Google'is söödud ja nüüd Laura pidi jääma tööd tegema ja meie lähme vaatama veel paari poodi. Me oleme jõudnud Ryanairi hõbelinnule ja siin tundub veel kitsam kui eelmine kord. Ja me ei ole väga pikad inimesed, me oleme sama pikad ka isega 168. Ja juba meil on siin suht kitsas, nii et me ei taha teada, mis on pikematel inimestel. Ja me oleme väga valmis koduks. Lihtsalt puhata, olla oma kodus.